Doktor, apakah sepatutnya kita lakukan pada malam Nisfu Sya'ban? Okey, soalan yang relevan. Nisfu dalam bahasa Arab apa maksudnya? Nisfu. Nisfu maksudnya pertengahan. Jadi Nisfu Sya'ban artinya pertengahan bulan Sya'ban. Malamnya disambut oleh ramai umat Islam dengan pelbagai acara dan format. Apakah kemuliaan Nisfu Sya'ban, terutama pada malamnya? Banyak riwayat tentang Nisfu Sya'ban yang dhaif lagi palsu. Banyak. Tetapi riwayat yang boleh diterima tentang Nisfu Sya'ban, ada satu riwayat yang boleh kita terima pakai, iaitu Nabi SAW mengatakan pada malam Nisfu Sya'ban Allah melihat hamba-Nya dengan pandangan keampunan. Jadi pada malam Nisfu Sya'ban Allah melihat kita dengan keampunan, kecuali pada mereka yang musyrik dan pada mereka yang bertelagah. Jadi orang yang berkelahi, tak pernah bermaaf-maafan, pada malam Nisfu Sya'ban Allah tak melihatnya dengan keampunan. Rugilah. Bulan Sya'ban yang dilaluinya Allah tak melihatnya dengan keampunan. Tapi bagi orang lain, pada malam itu boleh menjadi malam yang istimewa, asalkan dia hidupkan malam itu dengan ibadah. Jadi jika orang mengatakan malam Nisfu Sya'ban ada kelebihan, benar. Malam Nisfu Sya'ban ada kelebihan, memang benar. Sebab hadis yang saya sebutkan tadi menceritakan khusus tentang kelebihan Nisfu Sya'ban. Allah melihat makhluknya dengan keampunan. Jadi memang ada kelebihan. Cuma Nabi tidak menceritakan tentang bagaimana kita hidupkan malam itu. Tak ada satu format, tak ada satu surah, tak ada suatu doa yang khas, tak ada satu solat yang khas yang Nabi sebutkan untuk dihidupkan pada malam itu. Jadi hidupkanlah ia ikut masing-masing. Bacalah Al-Quran, solat yang wajib memang tak boleh kita abaikan. Maka tambahlah dengan apa-apa yang sunat. Tetapi tidak ada langsung dalil yang mengatakan sunat kita melakukan solat sunat Nisfu Sya'ban 2 rakaat secara khusus. Tak ada. Itu bid'ah. Siapa membuatnya, dia dihukum sebagai pembuat agama baharu dalam konteks sunat itu. Dia tertolak. Berdasarkan hadis sahih, ingat hadis ni, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa raddun. Sesiapa menokok tambah dalam urusan agama, dia ditolak. Sebab itu dalam Islam ada kaedah amat penting yang umat kena tahu, tapi ramai yang belum tahu. Apa dia? Dalam beragama, khususnya dalam aspek ibadah khusus, tidak boleh kita memandai-mandai walaupun dengan niat baik. Contoh, kita bersolat, ikut kita, niat baik, bersolat, apa salahnya? Tapi tidak pernah dinaskan, maka dia, kata Nabi, raddun, ditolak, dihukum. Allah tak bagi pahala, Allah bagi dosa. Itu agama Islam. Jangan memandai-mandai. Bab duniawi boleh memandai-mandai. Bab duniawi, nak pakai tudung, ada lace sana sikit, ada warna campur bercorak-corak, okey kan? Kita nak naik dulu unta, sekarang ansur, okey, tak ada masalah. Dulu pakai 4 kaki, sekarang pakai 4 tayar, tak ada masalah. Duniawi saja. Bab ibadah haram. Sebab itu ulama seperti Profesor Dr. Yusuf Qaradawi, cuba baca jawapannya tentang Nisfu Sya'ban. Boleh baca jawapannya dalam kitab Halal dan Haram tentang fadilat Nisfu Sya'ban. Jawapan dinukilkan dari ulama yang ramai, jumlahnya ramai, termasuk Imam Syafi'i yang mengatakan perbuatan yang dipopularkan sekarang, berhimpun dengan solat khas, baca doa, baca Yasin. Yasin yang pertama, ini. Yasin yang kedua, ini. Yasin yang ketiga, ini. Nabi tak pernah ajar. Malah Nabi tak pernah panggil sahabat berhimpun pun bersempena Nisfu Sya'ban. Tak ada.
Nabi tak panggil, ya Umar, himpunkan semua sahabat, ingat nisfu Sya'ban. Tak ada. Mari kita baca Yasin. Pum, habis dah. Baca kali kedua pula, tak ada. Nabi kata buatlah masing-masing. Malam ni special, benar, tapi buat masing-masing. Nabi tak panggil sahabat berhimpun. Sebab itu berhimpun itu pun ada pertikaian. Ditambah pula berhimpun dengan format tertentu, seolah-olah inilah caranya Nabi menghidupkan nisfu Sya'ban. Itu bahaya. Itu salah. Sebab itu saya nisfu Sya'ban, orang buat kat masjid semua tu saya tak layan. Sebab tak perlu layan pun. Orang kita suka baca Yasin, dia macam seolah-olahnya tak kenal surah lain. Yasin, malam jemaah Yasin, nak mati Yasin, dah mati pun Yasin, nak pergi Mekah Yasin, balik Mekah Yasin, senak perut Yasin, sakit kepala Yasin, nisfu Sya'ban Yasin lagi. Bacalah Baqarah pula, bacalah surah lain pula, baca sambung. Saya nak terangkan bahawa cara ibadah khusus malam nisfu Sya'ban Nabi tak ajar. Okey. Apatah lagi kita mengada-adakan benda baru yang menampakkan seolah-olahnya inilah caranya Nabi buat. Bila kita menampakkan seolah-olahnya ini cara Nabi buat, kita sedang berbohong tentang Nabi. Ada bahaya pula. Bila nada kita, Nabi buat begini, Nabi suruh, kita berbohong tentang Nabi. Jadi beribadah, namun solat 2 rakaat nisfu Sya'ban jelas tak ada nas sama sekali. Siapa melakukannya, dia memang berdosa sebab dia pencipta agama baru. InsyaAllah. Itu tentang nisfu Sya'ban. Kalau ditanyakan kepada saya, ada tak Nabi ajar doa tertentu? Tak ada. Ada tak Nabi ajarkan doa tertentu untuk diamalkan malam nisfu Sya'ban? Jawapannya kosong. Tiada. Berdoalah apa-apa saja. Dan bila kita berdoa, jangan kita berkeyakinan inilah doa Nabi. Tak ada. Inilah doa Nabi ajar khusus untuk nisfu Sya'ban. Tak ada. Jadi artinya tak terikat dengan apa-apa doa. Doalah masing-masing. Masing-masing ada hajat pada Allah. Ada hajat pada Allah. Tak payah doa jama'i. Tak payah. Ya Allah, aku pohon kepadamu, aku ada masalah. Cerita, munajah masalah kita, aku pohonkan pada malam ini. Doa. Semua ada hajat tersendiri. Minta. Sebut hajat kita tu. Terbuka untuk semua. InsyaAllah. Ya? Allah.